Kareta empreza ne'e importa husi Indonézia to'o ona iha Portu Dili. Kareta marka saida? Oh, kareta marka Kijang Avanza. Entaun foti sai ona para ita koko halai iha Dili laran. Epa, dokumentus kompletu ona, maibé falta de'it sertidaun dívidas. Ne'e sei lori tempu hira? Kleur karik, no selu ka? Mas simu liu loron tolu de'it, no ita trata dokumentu ho gratuitu. Entaun di'ak, i obrigadu, ha'u bá lai. Até logo. Ah, ne'e trata iha Autoridade Tributária, edifísiu Ministério das Finanças. Afinál sertidaun dívidas maka ne'e. Obrigadu tanba ha'u hetan sertidaun dívidas ho gratuitu.